Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Kheroni along inut kethitang abang arpum kelong. Kheroni Majgaon along kedo Shivam Boro pu inut patumi adap baji 10 malom Kheroni Daily Bazar along scooty pen penanso banghini ok kachonam dam ahut komatne Shivam Boro aphan mobile call nangke-call ajoine apiso aphan dak dokok non ne haparai damrailang, non amat vangthuphitpo pu ajoine apiso abang inghong bomlo. Vangpipedet ajoine ahem chedam pen han an tun pithai aphi anta vangpipedet ajok batai batai phone korlo bonsitame phone receive pipedetlo. Labangso aphi ahi hi ajirpo atum aphan birta thai ta baduta theklongle pu ajok kiri artingpro aphi Kheroni Hindustan Square aphi amat scooty thekdam longlo. Labangso aphi ridam bom pen inglong adim along kethitang abang arpum longdamlo. Labangso aphi Kheroni Model Hospital along an van pen Kheroni Police arideng an pajir ponlo. Labangso aphi kethekdun long atum pen kaningje pon alamthe ke lapuson henlo. News report, Karbi Anglong, TV9 News. যে উদ্ধাৰ হৈছে, জানিব পৰা গৈছে মাজগাঁও। কি নাম হয়, আপোনালোকে কি দেখিলে, ক'ত পাইছিলে? যিটো মৃতদেহ এতিয়া ইতিমধ্যে উদ্ধাৰ হৈছে, ক'ত পাইছিলে? ল'ৰাটোৰ নাম আছিলে শিৱম বড়ো। হয়। তে আমি মাকে যেতিয়া ফোন কৰি ক'লে, মানে, এনেকে এনেকে হৈছে বুলি, মোৰ ল'ৰাটো আগতে ওলাই গ'ল। মোৰ ল'ৰাটোৰ নাম হ'ল থানক্ৰী তেৰং। হয়। সি আগতে ওলাই গ'ল, "মা, এনেকে এনেকুৱা, মই বিচাৰি যাওঁ" বুলি ওলাই গ'ল। তাৰপিছত তাৰ মামীয়েক সিহঁতৰ লগত একেলগে গ'ল, এই ল'ৰাটোৰ মা, তাৰপিছত বোৱাৰীটো একেলগে সিহঁতে ওলাই গ'ল। ওলাই যোৱাৰ পিছত ভণ্টিয়ে মোকো ফোন কৰিলে, "বাইদেউ, আমিও যাওঁ নেকি, ওলাওক আপুনি" বুলি। তে আমি ওলাই আহিলোঁ, ময়ো তেনেকেই ওলাই গ'লোঁ। ওলাই প্ৰথমতে আধা বাট পোৱাওঁতে আকৌ বোৱাৰীটোৱে, হেৰি, আমাৰ ভাই বোৱাৰীটোৱে ফোন কৰিলে, "বাইদেউ, আপোনালোকে আহি আছে যেতিয়া এই পাব্লিক স্কুলৰ ইফালে যাওক।" তে আমি পাব্লিক স্কুলৰ ফালে ইফালে গৈ থাকোঁতে আকৌ এবাৰ ফোন কৰিলোঁ, পাব্লিক স্কুল পাৰ হ'লোঁ, তাৰপিছত আকৌ ফোন কৰিলোঁ, "কি, পাব্লিক স্কুলৰ কোনফালে যাব লাগে?" তেতিয়া কৈছে, "নহয়, ফানক্ৰীক ফোন কৰক।" মোৰ ল'ৰাটোক কৈছে, "ফানক্ৰীক ফোন কৰক, মানে সিহে এম্বুলেঞ্চ মাতিবলৈ কৈছে, ইয়ে জানিব।" তেতিয়া গৈ দেখিলোঁ স্কুটিটো মানে ৰাস্তাৰ কাষতে আছে, ৰঙা স্কুটি। শিৱমে ব্যৱহাৰ কৰিছে? শিৱমে ব্যৱহাৰ কৰা স্কুটি। হয়। তাৰপিছত তললৈ, মানে আমি তললৈ নামিব নাপালোৱে, মোৰ ভাইটিহঁতে ডাঙা ডাঙিকৈ লৈ আহিলে, ইমানেই দেখিলোঁ আৰু। এতিয়া কেতিয়াৰ পৰা নাইকিয়া হৈছিল ল'ৰাটো? ল'ৰাটো 10টামান বজাৰ পৰাই নাইকিয়া হৈ আছে বোলে। মানে মাংস কিনিবলৈ গৈছিলে, গিৰিয়েক ঘৈণীয়েকে গৈছিলে। পতি পত্নী দুইজনে গৈছিল? গৈছিলে। 10টামান বজাত? অ, অ। তাৰপিছত ঘৈণীয়েকক কি বজাৰতে এৰি ক'ৰবাত গৈছিল নেকি? বজাৰতে এৰি মানে ক'লে, তাইক ক'লে, "ইয়াতে ৰৈ থাক অলপ সময়, হয়। মই লগৰ এটাই মাতি আছে, তাত গৈ আহোঁ, সিপাৰত গৈ আহোঁ" বুলি কৈছে বোলে। হয়। তাৰ পিছৰ পৰাই নাই, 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 মোবাইলৰ ছুইচ অফ, আৰু কোনো কানেকশ্যনে নহয়। আচ্ছা, বিচাৰ সন্ধিয়া হ'ল পাইছে? বিচাৰ খোচাৰ কৰোঁতে পিছত পালে আৰু? অ, বিচাৰ কৰোঁতে ইফালে ইফালে আমি খবৰা খবৰি মানে হেৰি লোকেশ্যন চাই প্ৰথমতে চাৰিআলি তিলাবস্তিত লোকেশ্যন পাইছিলে, তালৈকে বিচাৰি গ'লোঁ। তাৰপিছত তাত গৈ যেতিয়া মানে গৈ পাইছে, তাত একো মানে মানুহো কোনো লগ নাপালে আৰু একোৱে গম নাপালে। তাৰ পৰা আকৌ ঘূৰি আহিলে আৰু। কিবা সন্দেহ কৰিছে নেকি? সন্দেহ তেনেকুৱা একো সন্দেহ কৰা নাই। তাৰ লগত আমি এতিয়া মানে গমেই নাপাওঁ, তাৰ লগত লগৰী আছিলে নে নাই, সেইটোও ক'ব নোৱাৰোঁ। হয়। মানে তাৰ গাঁৱৰ ওচৰৰ মানুহখিনি কিজানি দেখিছে, দেখা পালে হয়, তেওঁলোকক সুধিলে গম পালে হয়। এতিয়াতো আমিতো দেখা নাই যিহেতু, কেনেকে ক'ম। Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Lokhimujuri Sarthe Rongphar Balijan pu arong along tovar henopik ajok rat atum Education EM Richard Tokbi aphan choningri pon. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Lokhimujuri Sarthe Rongphar Balijan pu arong along tovar keheno parpik ajok niphai 29 Paipai chiklo 2024 arni Education EM mate local MAC Richard Tokbi aphan lapen KAAC along kethe keding atum do-an aphan ta choningri pon. Lasi non kevangji niphai 1 Chiti achiklo 2024 arni tovar kaselam along nangcherapdunvek tha pusi choningri pon. Lapen ke nangrapdunvekpo pusi ningthe pon. Tangte pherangke athengno kaningje pon alamthe le arju pon sinang. Lokhimujuri pen Mongol Singh Kro report, Karbi Anglong, TV9 News. To kardom, pini Paipai, pilo 29 arni. Nelitum ning kangsam pen ning ya kangthir pen jo nelitum media atum aphan chohang ke alam ke bikhek alam ke lapu henlo. Alangtum media atum aphan lami kardom pilo lapen kethe keding atum aphan ta neli jo kardom nangchipilo. Nelitum Diphu Council Office kachari atum aphan anta neli kethe keding atum aphan ta kardom pilo. Lam than ningjeje aphrang. Neli puthot jo nelitum nangtum aphan choningri abang ke, jo nelitum Lusmijuri Sarthe Rongphar arong pen Kakojan nelitum kedam atovar lapen nelitum dak Balijan rong kimi nelitum Ingti Asanchom laso atovar nelitum tovar kehingno ongsi nangtum Education Richard Tokbi alangliphan ta choningri ke nelitum non tarik 1, 2 pen nelitum laso tovar kebonai ponji. Lasi nelitum tovar hingnovik, lasi alangli sar aphan choningri ke nelitum aphan senggever chuling kahum 500, 50 abang nai, lasi nangtum ahin pen aphan neli nangchoningri ke tovar kebonai aphan lahai tangka poisa nangra monthek asonte pusi nelitum nangtum akengri nangchoningridun ke. Lasi nelitum non election ta ako nangtibok bomlo sitame, lasi tovar kehingno pen ajoine nelitum kedam kevang ta siksak dak. Lasi apotsi nangtum kethe keding atum nangra bonthap pusi nangtum aphan choningrilo. Kardom. Anta milo ma. Kardom. Apor media atum kechohang ke pu henlo. Nelitum arong sitame koson Sarthe Rongphar arong lo, arong ke sitame nelitum abangke koson Balijan amei pusi. Mane tovar ta hingnopik, kedam kedam siksak o, lasi sar atum aphan sitame nangkerap aphansi choningrilo, lapen nangrapdunde pu pusi ning chethelo, mane nelitum arong sitame kedam tovar sitame hingnopik, lapen jo arloso aphan sitame keso delivery ahut punon ajat punon sitame kedam sitame siksakpik. Lasi nelitum sar aphan sitame choningrilo. Lasi, lasi sar akehai Tuliram Ronghang hatta, Tuliram Ronghang akehai alanglitum aphan sitame lasi choningri-iklo, nangrapdunde pu pusi ning thepon-iklo. Lasi nelitum sitame ladak ali kehingno, ali sitame inglong arlok lasi chongda chotolo punon sitame siksakpik. Ali sita lasi nangkerapdunji aphansi choningri-iklo. Nelitum non 1, 2 tarik pen keklemji rat hoi pen lasi tangka maha sitame, dordi pupi sitame nangkecherapdunji aphansi alanglitum aphan sitame choningri-iklo, nangrapdun pu pusi ning thepon pare-iklo. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikkoklo, dome thangme.